Alii, e kmal ungil sils el mer kau e a lededaik e de continue er tia el Hebrew, me tia el Hebrew er a eru el klou el biongel. Isei e ng kirel mo blak a rengud er a ikel klemerang el bla derrenges, me lak dobrius el mo cheroid er ngii. 2. Hebrew er a eru el klou el biongel, verse 2. A lsekum a klumech el ullekoi, a rechangel a merael mle sebeched el ultuil er ngii, me a bek el telucheklel me a choietel a ulebals. 3. E kede mekerang e diak bo domals, e kede mekerang e diak bo dobals a lsekum kede choitii a ua tia el ngar er bab el osobel. A Rubak a mle kot el ochotii ngii el osobel, e tirke el rirengesii el osisechakl a ulechotii er kid el kmo ng merang. 4. Isei kid e a Dios a dirrek el mlo ochosiich aika el ochotir el oeak olang. 4. Isei kid e a Dios a dirrek el mlo ochosiich aika el ochotir el oeak olang, me a mengasireng el tekoi, me a bek el bedengel a tekoi el chelid me a omerusel a nglat el oeak a chedal reng el ngar sel soal. A Dios a melius el ngar sel soal, e tia kid el, it's written. Ongeru el, a Hebrew er a eru el klou el biongel er a eua el kekerei el bades, se mle bleketakl el kmo se Dios a merous a sengk el ngar sel soal. Hebrew er a eru el klou el biongel er a eua el kekerei el bades. Isei kid e a Dios a dirrek el mlo ochosiich aika el ochotir el oeak olang, me a mengasireng el tekoi, me a bek el bedengel a tekoi el chelid me a omerusel a nglat el oeak a chedal reng el ngar sel soal. Amen to that. 5. A Dios a dimlak loterekeklii er a rechangel sel mei el beluulechad el dolekoi er ngii. 6. A kuk ta er a bades a melekoi el kmo, ng mo ngera a chad, quote, ng mo ngera a chad me ke kmal melebedebek er ngii. Ng mo ngera a chad me ke kmal melebedebek er ngii. Ng di chad e kuk kmal omekerreu er ngii. Ng di chad e ke kuk kmal omekerreu er ngii. 7. Ke rirellii el mo er eou er a rechangel el di mle tedeb, e mla mesak a ronei er ngii er a klebkellel me a deruchellel. 8. E mla remuul a rokui el tekoi el mo chederdellel, close quote. Me chelechang el bla bo lchederdellel a rokui el tekoi. Me chelechang el bla bo lchederdellel a rokui el tekoi, e ng diak a ngera el diak longedereder er ngii. E ng di dirkak bo domes a rokui el tekoi el chederdall er ngii. 9. Ng di kede omes er a Jesus el mlo tedeb el kuk ngar er eou er a rechangel, me loeak a krasia er a Dios el lemad el kirir a rokui el chad. Kede omes er ngii er chelechang el mla nguu a keronei er a klebkellel me a deruchellel el rengelel a kodellel a uchul. 10. Ng ungil besul a le Dios el ngike el omeob e omecheliu a rokui el tekoi. 10. Ng ungil besul a le Dios el ngike el omeob e omecheliu a rokui el tekoi a bo loruul er a Jesus el mo cherrungel el diak a telemellel el oeak a rengelel, me bo lengititerir a rebetok el ngalek el mo obengkel el kmal di kesir er a klebkellel. E le ng Jesus e ngii a orrael er tir el mo er a osobel. 11. Er a tekoi, John 14:6. E le ngike el mengedaol, me tirke el mechedaol a rokui el di ta demerir. Sei a uchul me a Jesus a diak lemerur el omekedong er tir el kmo te bebil er ngii. Amen to that. 12. E le ng kmo, quote, ak mo ochotii a ngklem er a rudam er ngak, ak mo odengesau sel bo el kldibel. 13. Close quote. Ng di dirrek el melekoi el kmo, ak mo oumerall. 13. Ng di dirrek el melekoi el kmo, ak mo oumerall ulsirs er a Dios. E dirrek el kmo, ngak tiang el obeteterir a rengelekel el lebilskak a Dios. 14. Aika betok el quote, me a le di kunguiu sel kuk quote, ak mo orrenges er ngii sel bo lemerek e ak rongesii, ak kmo se ng bai mo distraction er kid el orrenges aika el tekingel a Dios. Aika el quote, you know what I'm saying? 14. A du te ua el 13 me a 14. 13. Ng di dirrek el melekoi el kmo, ak mo oumerall ulsirs er a Dios. E dirrek el kmo, ngak tiang el obeteterir a rengalek el lebilskak a Dios. 14. Ng tir el ngalek a ngar er ngii a bedengir me a resechir a uchul me a Jesus a mlo chad el ua tir. Me loeak a kodall el tomellii a diabelong el ngike el oba klisiich er a kodall. Amen to that. 15. Me tia kid a bo luchul e bo lengebeteterir tirke el rokui el mle meketeket el rengodel er a dakt er a kodall. 16. Ng bleketakl el kmo ng dimlak lolengeseu er a archangel, e bai ulengeseu er a rengelekel a Abraham. Amen to that. 17. Sei kid a mle kired el kmal di mo ua rebebil, sei kid e ng mle kirel el kmal di mo ua rebebil er ngii er a rokui el tekoi. Me bo lechubechub el blak a rengul el ngar er bab el priest el mesiou er a Dios el kirel olbetelel a kngterir a rokui el chad. 18. Ngii a mlo chuarm e dirrek el mlo er ngii a ongarm me a uchul me ng sebechel el olengeseu er tirke el mo er tir a ongarm. Amen to that. Hebrew 2 el klou el bliongel. Of course, ak chiuii er chelecha el ngar er a NIV, e. Hebrews chapter 2. Hebrews chapter 2 NIV, e. We must pay the most careful attention, therefore, to what we have heard, so that we do not drift away. Verse 2. For since the message spoken through angels was binding, and every violation and disobedience received its just punishment. Tia kmal. Verse 2, for since the message spoken through angels was binding, and every violation and disobedience received its just punishment. 3, how shall we escape if we ignore so great a salvation? This salvation, which was first announced by the Lord, was confirmed to us by those who heard him. 4, God also testified to it by signs, wonders, and various miracles, and by gifts of the Holy Spirit distributed according to his will. Amen to that. 5, it is not to angels that he has subjected the world to come, about which we are speaking. 6, but there is a place where someone has testified, "What is mankind that you are mindful of them? A son of man that you care for him?" 7, you made them a little lower than the angels. You crowned them with glory and honor. 8, and put everything under their feet. In putting everything under them, God left nothing that is not subject to them. Yet at present we do not see everything subject to them. 9, but we do see Jesus, who was made lower than the angels for a little while, now crowned with glory and honor because he suffered the death, so that by the grace of God he might taste death for everyone. 10, in bringing many sons and daughters to glory, in bringing many sons and daughters to glory, it was fitting that God, for whom and through whom everything exists, should make the pioneer of their salvation perfect through what he suffered. 11, both the one who makes people holy and those who are made holy are of the same family. So Jesus is not ashamed to call them brothers and sisters. Amen to that. 12, he says, "I will declare your name to my brothers and sisters. In the assembly, I will sing your praises." Se verse 12, e. That's the reason why I'm a fool for Christ. Ng diak meruul el proclaim er a ngklel a Jesus e kuchais er a beluulechad el kmo ngak el sabo oumera er a Jesus e di ta el Jesus a oumera er ngii. I love you, Jesus. We bless your name, Jesus. 12, he says, "I will declare your name to my brothers and sisters. In the assembly, I will sing your praises." 13, and again, "I will put my trust in him." And again, he says, "Here am I and the children God has given me." 14, since the children have flesh and blood, he too shared in their humanity, so that by his death he might break the power of him who holds the power of death, that is the devil. 15, and free those who all their lives were held in slavery by their fear of death. Ng mla kired el medakt er a kodall el Jesus a mla defeat er ngii. 16, for surely it is not angels he helps, but Abraham's descendants. 17, for this reason he had to be made like them, fully human in every way, in order that he might become a merciful and faithful high priest in service to God, and that he might make atonement for the sins of the people. 18, because he himself suffered when he was tempted, he is able to help those who are being tempted. I love you and God bless you. Hebrew er a 2 el klou el bliongel. Hebrews chapter 2. I love you and God bless you. Bye bye, Manex.